Ӗмӗр-ӗмӗр ҫынсен сывлӑхне сыхлаҫҫӗ, юлашки ҫулсенче кӑшӑллӑ вируспа кӗрешеҫҫӗ. Сӑмах Раҫҫейри патшалӑх санитарипе эпидемиологи служби пирки пырать. Ҫак тытӑм йӗркеленнӗренпе кӑҫал 100 ҫул ҫитрӗ. Республикӑра пурӑнакансене пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтересси, апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхне тӗрӗслесси, тӗрлӗ чир-чӗр сарӑласран асӑрхасси тата ытти те. Санитарипе эпидемиологи службин тимлемелли ыйту чылай. Уйрӑмах вӗренӳ учрежденийӗсенче апат пахалӑхне тӗрӗслесе тӑрас, ҫуллахи кану тата ачасен сывлӑхне ҫирӗплетес ыйтусене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех Чӑваш Енре шкул ачисене вӗри апатпа тивӗҫтересси ҫӳллӗ шайра. Сумлӑ ҫавраҫулпа Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсене республика ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Сире пурне те сирӗн службӑна тӗпленӗренпе, никӗсленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ ятпа саламласа, ырлӑх-сывлӑх сунса малалла та хӑвӑр ӗҫе питӗ хастаррӑн, ӑна юратса туса пыма сӗнетӗп.